eccoci buongiorno a tutti buongiorno ciao rassino saluta rassino sempre più a rassone finalmente contento in giro oggi è uggioso non fa per niente caldo io sono con la maglia maniche lunghe ora si sta bene o arras legge il giornale paesaggio bello il boss è contento sei contento arras vuoi fare la corsa vuoi fare la corsa sei pronto anche spettacolo sei pronto a fare la corsa è mai super tutto fiero torna indietro tutto fiero e porta la papà porta ecco c'è ciao di là è bello ma qui il cielo punta la pioggia però l'avevano detto ma noi anche se non fa sole si sta così si sta benissimo è vero arras è vero dai vieni a salutare adesso si alza e ruba il sasso e se ne va eccolo là tutti uguali sono e tutti uguali sono e tutti uguali papà glielo riprende e glielo rilancia è vero vai eccolo e poi ritorna al solito vil va bene ciao a tutti buona giornata no arras lascia lascialo dai bacione dai saluta bravo ciao ciao ciao